El señor gato siempre fui yo. Jugaremos un juego que se llama GRANYY. Ay, qué bueno que eligió al médico. Vamos a jugar GRANYY. Espérense. Vamos a iniciar una nueva partida. Día uno. Toca batería. Vamos a ver si podemos completar la historia y sin morir conseguir el multijugador. I see you. Hay que tener que hacer un bañuelo.
en la próxima partida. Hay que poner la batería. Espero que se meta. ¿No escucharon el video? ¿No escuchó? Está ahí. No se mete. Y pues no estamos. Vamos a ver si lo podemos. Si la puedo, si puedo. Vamos. Los pasos de. Esta vez sí. Sí, quito tu tampa. Que no me mates. Mientras por acá. Yo sabía que se ve como un día 3, 4 y 5. Bueno. Ya no fue mucho. I see you.
I see you. Ya vamos muy lento. Muy lento. Do you want to play hide and seek?
Ahora tenemos que condicionar todo. ¿Estás jugando esas 4? Aaron, ¿es esas 4? I see you.
Espera, apenas. Mira. Vamos a ver esos 4. ¿De quién es la... Bueno amigos, para aquí terminamos el video. Hasta la próxima.